Vision TV. Bia kɛ mal kä Nasir Vision TV. Go̱rɔ bia ji̱ liŋ wa kä bia rɔ piny kɛ liŋ dɛ nɔmɔ. Nɔmɔ mi ji̱ ram ni wä kä channel mɛnɛ. Mi ji̱ ram ni wä kä channel bä go̱rɔ bi subscribe kɛ nhiam. Nɔnɔ. Go̱rɔ bi subscribe kɛ nhiam. Mi ji̱ ram ni wä kɛn channel mɛnɛ. Ban wä nhiam ɛ nyin kɔn dial go̱r. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam. Mi ji̱ ram ni wä channel ku subscribe. Kä mi ci ji̱ ni wä channel. Bi cu wä ni kɔn nhiam. Nɔnɔ. Bi cu wä ni kɔn nhiam kɛ mɛ lat kɔn. Wun mi cua Salva Kiir Mayardit. Jɛn cɛ te ŋuan la rɛy dhoran tɛm rɔy kɔn ni. Cɛ ja̱c ni cɛ kɛ promote kä South Sudan. Kä tëëkɛ ni ti ci cuɔr guɔ̱r kä South Sudan. Ti ŋi̱i̱c kɔnɛ, ti cɛ la, mi cɛ, ti cɛ la tɛmɛnɛ. Kɛn South Sudan. Mɛ kuɛ kɔn target rɛy South Sudan ni. Kui̱ kɔ wä ŋäc jɛ wä kɔn, kɛ kɔn do̱r mɛ very strong. Mɛ jɔɔc wä cɛ do̱ran mɛ cɛ jɛ lɛl wä cɛ jɛ juuc. Dee do̱r kɔn kä South Sudan. Dee ka luɔt tɛ luɔt kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ cɔl ŋuak. Kä South Sudan. Jɛn gui yɛn mɔni, jɛ kɛ kɔn kä ɣöö nyuthɔ kɔn ɣöö kɔn kɔ la do̱r in bumbum kɛ South. Wala mi nyuth ɣöö di lät kɛ kui̱ dhuaarun kɔ ŋi̱ci ɣöö dhorun. Ɛ ri dhɛn kual target. Kɔ ŋa̱c kɛ bom. Ɛnɔ. Jɛ ri dhɛn kual do̱r ni ri kual target kɛ jɛ. Wut jama. Ɛnɔ. Wut mi nhiam ba la jɛ ni. Wut do̱r ni mɔ kɔn wä jak kɔ bɛ nyuur kɛɛl kiɛ bɛ te kɛɛl kiɛ bɛ nuäär bɛ la ni kɛɛl. Bi do̱ran. Ba do̱r bi ler sɛp. Kɔn diaal. Kɛ lat kɛɛl. Kä bi nyin kɔn diaal lɛt kɔn kɛ bi ka safe. Mɛni kɔr ran bɔ. Ba lo̱c ni kä kɔr guandɔm kɔn diaal ni kɔn. Guandɔm kɔn cikɛ dual kɛ dɔr. Mi jɔɔc wä kɔn wä mat kɛɛl a bɛ cuɔ̱ŋ wä banɛ nuɔr mat kɛɛl ala kɛɛl. Thil wä ciɛ nyuŋ ciɛ nyuŋ. Bɛ jɔɔc wä bɛ nuɔr bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bɛ nuɔr bɛ tekɛ power. Mi jɔɔc bɛ tiam. Do̱r kɔŋ. Kä mi jɔɔc cɛ do̱r kɔŋ cɛ kɛ tiam kɛ puɔ̱ny ruackä kɛnɛ puɔ̱ny köör. Jɔɔc bi do̱r kɔŋ bikɛ thil buɔ̱m. Ni kä rɛy South Sudan. Nɔmɔ jɛn ku wut jäŋkä ku jɛ lɛ nyier ku bi na tekɛ buɔ̱m rɛy South Sudan. Nɔmɔ jɛn nyier wut jäŋkä jɛ kɛn wɛy. Kä kɔn ci kɔn mi ci nɛmɛ ci kɔn mir kä ci kɔn nɛn ɣöö wut jäŋkä tɛɛrɛ kɛ kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö, kɛ kui̱ kä ɣöö cuɔ̱ŋdan. Kui̱ kä ɣöö tɛɛr kɔn cuɔ̱ŋdan. Nɛmɛ lo wut jäŋkä jɛ kä kɔn but ci kɔn ŋäc. Go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö wut jäŋkä tɛɛrɛ kɛ kɔn kɛ luɔt in mit. Bi luɔt in tɛɛr kɛ jɛ bi jɛ ŋa̱c. Kä bi ŋa̱c in ɣöö ko̱r bä tɛɛr tɛɛr kɛ kɛ luɔt in mit. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r lat kɔn kä go̱o̱r mi kɔn ku canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä wanɛ wä nhiam kɛɛl. Ko̱r ŋi̱i̱c kɔn ɛ jathin Pangak, ŋi̱i̱c kɔn ɛ jathin kä Bentiu, ŋi̱i̱c kɔn ɛ jathin ɛ Jukɛŋ. Cam dee ko̱r dee i̱ tuɔk ɣöö yɛn ŋuɛni bi ready. Ŋäc kɔn ɛ ko̱r jathin ɛn tɛm. Tiɛt tɛm na kä ku ji̱ share mi ji̱ ram ni kä ku subscribe. Thank you. Full. Start fully. Yeah. I start fully.